Эгерде сахам сире. Эхиги саха национальный коридор эринера компания телевидения тигер сехен сире бирини көрөгөт вонна мини тачы Георгий Белоусов. Бүгүнгү бири бит ылжыта саха республикатын народун кахайсыбатын өтөлөх үлөхите. Россия нефтегазовый комплексын бочоттах үлөхите. Философия билимин доктора профессор Лазер Степанович Филиппов ыдыттыр. Лазер Степанович жаңы рыбынынан судья кәлбикер ишрәп иттен мақтанабын, онна кепсетей бітін сағылыяған. Отын ән бейікке бүгін көрсі біттер еппіт сүрдәқ олталақ, окурдук бұ хақа херігер газификация түріттен міте бейін бәхіс тұла бұйыл. Онны ән білден тұрар олақ сағаққа тұрбік кейгін, дәліға бұ хүлбетчі ғыл кәріңе, Bu sahası sır promuşlunların ministerinden ülülevki. Onun önce en tılgın özgün onu açıdağı bu hanağın öyde bildirgin istiyapın bağırabın. Onun önce kepseti yağın. Aspı diye altın sılları gər Respublika qahıttır gər horoğal aradiyyandan sahası gər aylı gəkü hünne diyen ihdindir etiler. Bu gaz Masonu çoğunluğu hotto kıhıp diyen kepsildire. Onu min yöhe bili sami kotu uhuk nehliyegin iççata hüddağın seggen istedim. Ol toga de takkına ol sağana olak bıgıtınan min o yürge kapıtmahı bulan onu kerden, onu tanastan, bidi sargını çemçelen, Баран кыгын карт түспүтүн кенне огуунан олмыгы тиен дием аттыгар тахам бараммын. Кыгыны бүхэм астан, ону кайтан, оғоттор сыралақ үлені санаммын. Нахан тирхергейлім. Бұ газ итіні ол бүйен сөптен. Иті кәмінгі мен өхә білуге Исидар Барақап атынан ортос колы еріне жеретім. Онтан кеннеке ол үдер аққа барар кем келбетін кенне. Мен кеддік бұ Gaz, ayılga gazın tehinir, ünür, üyelağı bağlaqta aqpın diyen bu harına hicredim. En yakın anca kusaya kalem min ol üyelaqka kuatlahan bir mestağa 12 kihi bolam mıt, kiysem mıt onunla kıyan Moskvaladım. Moskva yönü vardı. Moskva yönü vardı. Bastan üyelaqda boğatlu hettik lasta oskola bir görem mıt, Василий Вегор деген олы күтті жағыскайттан тақтымыңда деген хек көмелетінен көтті біт. Онтан тақтымынтан бойысқа амбастан олыран Москвалаты бұд. Бейін неделі сатайын наты бұд. Ол аяннан Москваты яқпы дікіз қоны қалтын кәнне Москва қораттығынан пояс арадиеті нахан терехіне дек, өрен-черен істер күнді көпсілдер еті. Москваға Ярославская ден тимир сол станция тертибе пет. Ягаста умнан кута турар кудук хиддак ардак төйөр турар бит. Аны мен сага кеп отурам бүгүн сылыкта атым ара мен бу коракка ишедди хиджер ке болдум бүгүлак ден. Мен якынан үйөр якта сербер куйбу сабатынан туту институт тертибе пет стрен төр төрөн. Миген уян тен аналлах усуйна урак кварталларга уян Қантықайдайын нақтап сұрыян бер біттірген наға үйерен. Бұ Москваға саяғас амырақ жандыр олар біттен мақтыны сынамыд. Екінен ол үсі жандыр кварталы тейбітім кеддік, 5-те тәсті әдіяға арас институтта үсі жандыр олар біт, 2-5-те тәсті әдіяға аспирантын үйренелдір үй. Ете жияға бір қосқа түйет болан 5 сылғы бірге олар дұбыт. Ол қ Başüstün mekale, onda Alexander dönesi bir tüet bolam 5 yıl ve bir golordu bu. Oti kos kotu tuğara hırs tol bu tuğar, onu tuğla tüet olur utuyor olanlar bu. Onda bir hın yaktın rızkab onun biter. Bu tıkan kos. Onu bari kıttı hamit, o stol bu tuğar hebeskay bu cinni gılan tuğordu bu. Оның түн хасырды алтача асқа, бұтың өлбік кейін ғуындары көрдіқ түғыр. Тоқтатта өші бүдің негеті, ол бүдің емін 5 сылы бұға хоботтүрі бәңесті атым. Екінен Москваға түрдіс курс көріне әттақпына, Хағы әрін бір стебетелі памин Георгий Семенович ғранылла. Оның әтер,
Я лагарен жокусы гастер болдум. Онан министрдер советтерин бисидетеле бу Москвадагы Корост Ситрилак комитетин кытта сүбелхен эйген дипломы инина практиканы Московский бар сой газовый кахаст барарга көңүлдетте диете. Тый. Ити сен дипломын эсе комискүликине. О, вак бу 6 ай онда практик бара. Эне кынан мен Мосгазга тийбеп бер. Эн бир дуана немхак баттагынак газовый турбала сыяктыры лигин ден хуру курен беддилер. Оны тийбетим хак начальник жас кебит. Бүгү көрөмийин мастерин аната. Уанна камнам хетте нокой. Бу институтка келен үйөрүнөн беринер бер стипендиям 35 кой бете. Онтон балтыра кой олор офис жолор хим береген. Уйго 33 кой бехан кач ота тийбе деди. Ону алтын сыллакка үсүгөнө слойдыргар килепит башкы ола бүлгүрете. 200 кой кой килебинен хиджан. Онтон 91 сыллакка Üneyi oçta hoş üne bıla klepi tanılak bol bir kuhak klep bir kaç. Onun min kuhellemin tuy günü görenler ge bıharınım. Ona tuy günü görenler görenler sizi hemmin tüyden bir hakkı istipendiyelak bol. Ah kelbit tüy sılga onun ottan görenler ben işi kurduk işi vallahi. İkinci yıl okuduk diyorsun, de okuduk diyordum kendine. Hıyağım naçanyı opuska vardı. Onu da miyin beytinin üniversitesi naçanyıyla kesti. Onun pararap olan doğun sokuvi kamını sandım. Bir et yedim, bir hep kovayda usuyen. Anlık. Bu atın bayat ayet üstüm. Yakından 6 yıl bıha Moskova gahın kahesi otun. Mülüğün tenliğin, hıyaktırın bartın kiriyen, kören, çinçiyen, tövver müynyen. Bittim. Ол кенеттенге билиси ягым опсы мүнняр характеристика бирге тектактар. Онда орвочеттер жедор эн Лахар Степановис үрөккөн битер би хекеден үлеле. Жетилер. Хок кадер кам сок мен жок үскә баран гасты мен деп бер. Наха чөйди. Жондур меттилер. Итен раха чөй хала ясак кы. Онан же сиз ини бара биттин орвочей класс мен алган турар. Я түгече 9-6-15 жылдыкка келгеннек, икки оло, жогусуя келебин. Москва кенеттен жогускай же кихини хүддаган соктурар, мактатар корот болом бедде. Отан мөлтөк аттүнен. Мөлтөк аттүнен. Кас сүйстү метри болу болу кычыгы катендеддер конгласко чоо оттон жылыр оттыр хылталлары бет. Сулак, кир, как, Kuhun kar botun kap karı boğulur ete. Onunla miyin yol Jokuskoy Korat Gastanların direksiyetin direktörüne atılar. Onunla üstü hadani bediler. Anikki hılınan Öktyavuskır Bülüsü ve Yuhan sılatılar. Ol kemge bu Koratı Gastak takın dediler. Tok tok. Min bu hata yattırım Jokuskoy Korat Deputatı Sitriyla Komitin Bistiyatıyla hemenin mekanik layıvistığın Onda komandanın kahası minister Ignatov Lev Nikolayevich üst polu mıydı bulanından itülerini sağlatı. Ben Bambas'tan Saratov Korak'a varan Gipreni Gazeten İstitut'a bu Jokuskay Gazetahı'nın generali skemetine oldu. Onda Jokuskay Gölelir Yakut Grazdan Proyekter İstitut'u kendi komedi hâşıda boğulan bana mesleleri proyektör boğulla. Anı turan men soğutuk. Ey, kalet, kalet direktör boğulat. Jokuskaytın onda Jokuskay anlar sizler dremelerden yonu münyemin 200 kihini çelemiz konu Saratapka Glavgaz kursu ürettir gittim. Sıvarşıklar, sileserdiler, orabaşaylar, sopadlar. Anı tutar mantarsı tretetir yakın adı. Rural gastroidyen tres 5 nümerde tutar mantarsı tretetir bit. Ol hağını bilip ıltılabı yonu tötter kelenler. Ol uprovlenye ya Yine öyle hitre bulular. Yine Jokuskay gahın halan gazaporovat sistemin tadını bulular. Eti tıkıntı da 600, 605 yıllık. 605 yıllık. Min hürbal talakın. Ya manna okarada bulular hirenlerin elektriği istiyonla telefon kabildir baralları bit.
Tohtan ha ulakandık mehdiller. Onu ko Allah katı hebes koyu uska pirvorongur butter. Hiranlar hıtar onluk inşinyeri komünikasyon kurdattı körer. Onu atılhan ağlanmın. Onun bu hannibet. Onun bu hannibet. Arayı kan çepçete. Yani bastoy kahen kebis pep Allah katı. Vok bolla. Vok bolla. Onun bariye gınan var. Onun bariye kar bu İspanyisi. Bir de ol hıtar kabel dokumentasyonu boğazdan sığa. Manan gireliler kına atışından var. Onu da otata dingin bari de kanyasın. Diyedik, ondan men ya gospelanından mini de bir kas küherinleri bittiyen hebes konu bir vekalatı bit, bir de küherin metti. Yine kundan Saratop korakı min kodduk spesyalistak, injiner bulan mıt, onu gören kini glavin injiner bulan mıyığa. Anı Kuybesimiz Kılpacak'ın İskil İstitut'tan iki injiner mekanikler bitirelliler. Bir gaz bu tatlı vakti hığını vakcan. Onu min ıldım. İkkenden gören gospelların hırıttan akalımın, üyelettirenmin, uybana Valir Yusufuz gene iti hiranına barar ol gazaporu battı tutar su hala toyanı bolla. Lukin Aksandı tepeyi biz diye higar kire gazaporu battığında gazaporu battıları salatın halayar toyan bolla. Onun tüet bolımmıt. Bir higi bu koratı gastan hala yapıp oltuğuna min bu iki tüyüt olsun lakka manlık kini huriyan türü bar terdiyem bulur bu. Oo kse. Первопроходцы газификации населенных пунктов Якутии. Да. Комуняга хен иси түөт кеттен бүгүн мен хоготок тына калдым. Батыттар бары келем баран калдылар. Тиддик. Sen otun Lazer Spanish bilin kasas kırk hıcağın. Ağın hün. Ağın hün. Anı diyeni diyeleri bir hın tıddıs kvartı dedi. Tuğun arzındaki izi pulaşıtka urut süsür bağız kvartıra tüet astak ki piçe diye bağıra. İti kvartı bir hın tıddıs diyen. İtini gazı tığır hağla atı bıt. İti bilin sakı tiyatrı turar. Da. İti kvartı hağla atı bıt. Onunla ol hağına Tuğu kipiçeni ütün instrümen huyalata, olihin birgiti tuğunan halgınan takkar malo tuğunan delbi hünyan kilirebit. Ulaqan kanyesine ustuk yalı vallaha. Onunla ol kvartirağa kıcaz kihi bağır bağırlar, ıgacar, oğa bağır bağırlar, bir gün ülen itallar. Onu miyin kasada hani diye kahayın hakabıttan olan kürdergi bir arker var, en kahayın yanına adı hok deyir. Öydebetler. Bu kalkalak mı? Oğul öydebetler. Ebetler, ebeleri de ağları da kucağa söyle, evet. İzi torgu yılların, izi kilonların. Onu ben kiremin toktuğumun, illehebin. En kıhrıma, oğun ütüde miyeti hatar, bir hibidin baddı bit. Diyen baran kalı bit. Ondan kendi eti hatar. Onu hüda usluk ete. Evet. Ottan parmesine tretelerge baddakını beyazı tuhunun usluk da, toyakını. Olukhan katiyenlerin ulurdu yakkına da, ebetler elbek ülen oru yakkına da, üpkaçı tibet olma hediyeydi. İzidik öyle kattırı gözsen, onu bollağını horak, terörde halaya açıda, muğdurek, giydirek, giydi bestağına, bir hile derer olatır takılbındır vallaha. Kolu bura, kuvarıç, cokuzkay kuvarıç, huvat soğutu, elektristansiyata, gazını yıktak, onunla, o istansi direktörü, Barsik orattağı komiteyi telegramı yutar. Bihi gahılar gıbelen mit, bilike bir bet. Onu bihi gülüyen bittin, bana kolu bit, üst kaçeni durarak, loğumu kaçeni durarak taktır. Onu uotu tuluyor ki piçenen manübürüye taktır. Hangi turar hatı hıcallar. Hımiyen oraya bu Allah'a de. Onu bihi bu kıyı akarısı dedi, kulsan Allah'a herti bit. Ondan cekiddik hiten yıl bütüyüte gahılılar. Biri telegramlamak ki haka Erspilk'ün bir konu hevetince gramatının nağaradığında Lahar Stepanovus Cogusu Korat'ta Bartiya Komitiyetin Büyükabrından nağaradığında. Onu eme hakkını ve yelik seni yeter. Kaya Lahar bile orada Büyükabrını hullular da havak ustalıklar. Ondan ona kıhanıma minneti Büyükabrıların tuvak Bazen tihem bana o muhabir hüge hicam. Dizi külen Allah'ın ıstahreti bit. Ondan bollağına ol getirildi. Olası bollağına Rüspülüge halayatçılara, Kuvarat halayatçılara bu sasyanet teknolojisi evlisyonu
ütü fundamentin tühere hicer üle bitin hana labattın icabettin kıdırır diyen Allah istekler eti bit. İti gittik. Onluk. Ana otun Lazer Sibanıcı. Gaspıt kantan kaleri cecekuskay bütüger. O ol hağına tuaktan tas tungusten eti biliyorum ten kederiydi. Ondan hatırı olamı bir bitti. Ondan kendiki Badranski diyen ulaşan gaz niyetinde atın bulanır ondan kenen durur bilgin. Ondan gaz bitiyor diyen onu kuttal hok. Ondan rangı bastığa kalabittir. Hatırı olamı bir bitti. Bitti gittik. Epitim kurduk bu promosyonun nasıl ministerinden itin nesi öyle ministerinden emin öyle epitim. Bilen. Aha. Atan bu naha epitinstek doğu nastar gö öyle gidece hayda hayda. Beyar bu o kar künne. Onu diye kamin itik kadına kepsiyim kırar. Ser. Aha. Min ballana min bastan ol gaz kildiren mesela yakut mesela gazdan tiliye tiliyen olup provayası bu olan üyem tukuru dediğimden bulan nahicemin. Ol bulan nahi takmına ilk barata tüyet hülle evdim kendine komunay kanası ministre gün atıp lep nikolasın gırın la miyin kapsası. Yala her kehi barata kıyacak, minime kırıydım. Emmi yaka tutağın sinyerini onun hol bir açından ke. Ama ya hılp olan minun numaralarım. Dir, eder ki itaher bollam. Kiniye geldim. Min onu var atın ki geldi o problemden gazka. Bir halor halaya bun bilen durar. Kuruldu bu. Ondan Jokuskay'a ol hağana bu da parvot kanalizasyonu yok. Onu halatı bir şey. Min bolla ministre kulağın için tutak ki bollam di. En yakın iti bu yıl iti tukastılar. Parspiyaga ka. Üttük ahanlar iti hana tuğuddular di. Onunla min hıcı bu allara tuğpun parakotun kollektör var. Borç pekanlı var. İti tuymağı attı var. Onunla min on çatı hıcı tüm bolu kiyilen ol kayda tutuların beri bekkelen. Onu bu yıl bir on üç yıl bolu mönümün kelen ol arayı bıttıra tühemin köddüm. Otay bile allara üç metre ağa ton bolu adı. Maha bozun tuğda bolu batak. Tupupuk kuddük be he o da turar. Onu hava kaçtılar. Toya kanunu barısın, timir betonunu odda konu, oru hacıcaktan nırıkta öyle bandı. Ata bu yıl tüyüldüler akancı ya. Allah'tan eremiyorum bandı. Onu koydum. Ol, atın, min ol kollektörü etim. Ata hep. Min tutuş tametini. Gaz tuğun kanalisi kollektörü. Onu bada porvat hedin. Anı beyen balına gaz sistemini ordum. İnce kanan kiddik çakuskay, tohtağının insiyene kaçıydılar. Ulan kala tak ki bir dinlen. Onu kim de bilmek bunlar. Bilin. Ol ödeyote. Sev. Ya ondan 200 yıl ol bir yaşam kadim yine okumun ırılanlar. Eğin doğar. Üddük partiyinde skola bir yaratı gitar bollu buttu. Otomu üddük olarak tak bin. Bir gün uyuyağa bir olarak kaldı. İki olarak nada. Diyen Moskova'ya iki nıktılar. İki olarak geldim. O yerine kalbetim kendine çirip eder. Onu Petrov prezidentler, son bin prezidentler. En bu gaz spesiyeliğe Cukuskaya tuvakta hatta çöktük. Tıhı uvak barıdan oran kökta hakikin. Onun bir hine yiyin Leniskaya komandirop kalıbıt. Arıkı omak ederinden. Onunla uçan eterlerinden niye bu gaz alatın yeti hıtır ühü. Onu yerteri, idi ekspedisyon halay. Spesiyelist bıgıtından Olgu yoktur bu dininin. Onu baran ben Leniske'ye onu ilettim. Hekiterinin. Onu eti bildiğin tüm eter ekspedisyon hatır Neptün'ün gazetinin baratın min hava yuvundan barata arılı bıta. İki ekspedisyon ülelerinler tok tolakan üle boğa boğul bıta. Oğul. Oğul. Onun ol gahım oğul onunla ağlanı biter. Yolkın etin netelin eti. Ağın ısırlığa Otluk Promosyon Ministeri olan kalan ülüleyemin. Ondan ol kim Gorbaçov Perestroikatından ministerisini Prozbosuna bir dünyaya yakın aldılar. Oğlu bir dünyaya genel direktörün buğbadılar. Ben onu hıbıda vakka hayvallan yanmın eti ol. Tuvak öyle ministre olan. Dedi epet dedim. Anlık. He olacak. He. Otan bir yemeği de ıgım Lazer Sipanovich. Hep de en olan yetta kiyen babu. Anardas bu
doktor. Hakkı herigar gaz killeri ahine, gaz sinatın gaz yok tölünün killeri diyeyim. Bu ocağa ulaşan bir yol bu pullar. Tehlük bu hınyalan oluq bu çepçiri. Ayılığa bu karıstanır, masbut kerdilden büter bollağa diye. Cevim anna en bu sağa bu kihini tutan oluran bu ıngıran kepsi olar bütten miyaka beber çiyes. Hüdağın yürebi. Kasiba. Maktal. Kasiba. Onun manı herge bir hige ıgılcı büt Lazer Sipanoviç otun filosofya bilimin doktora, profesör. Jere, inne kaydak kahin gel bikini. Bu en Allah katın elgetten gel lagandı. Üle ministre hegemin hanı bun. Bebe, üle bir hegel akı vallahi. Ben siyaba dakma zorunda mı diye hanı bun. Tuğ da gamba kutup. Ho, katamaz. Ondan raha uşanı bulup. Yem tokarı ekonomikandan gerekten mi ki ikinci sınavı doktora buluk tahpın diye bulanan ergenlerin istu direktörü gar bakonyuk igora bigor gürgürski diye min dar. Min bu ekonomika şuna buluk hım bağlı. O yakıdık en kudık gibi en adalar. En reparatı huraya ne aldı diye mi aldı dedi. Ağıldım. Onun çok ona bu kalbi para. Eyyip akaydır. Manna ekonomika hılak vardı filosofiya. Dir. Onu ben taydım. Ben minister buldum. Onu okudum bu o. Gaz, ministerstve, on hıl yeniskay, işte altı hıl minister. Okudum bu o. Onu ben taydım. Bu kişi kuttan mıt? İgor İgoriz. Bu kişi otur bu olamın doktor bular. Onu ben mesleğin bıcanı var. Diyen olayın filosofiya ıtır. Onu ben tarbapın. Tuhaf tutar yapın. Ilbap bollana nasıl da mil ne buyur? Bir sıl bolan ben kandidat bolamın. Kandidat profesör sınavuk. Ondan da sen bolağın. Şey bana, pasöbe hürriyan, satıya hürriyan, ünlüler takkını verirler, mene verbetler. Ondan altı hıl bolamın filosofi sınavuk doktora bolamın. Akınan bana aray diplomum kaliyakta kımer kelbetti. Onu beni tehrikatım tuha kelbetiydi. Aray Moskva'dan telgrama kıldı. Bu işe tasasyonda komisyaya февралга бачча кылыкта акын экспертне хевек кеген о я кемерин сүбүттен янел бөмө жетти жер эпи кемне тийтип тийбитем отаясына бит мен дохуна хам бели выш гозасы дохуна исполнитель ворг дохуна бытынан хаянды бен кем искахта беккен Bili atın ki hulü bütü bulu diyen. Yine kınamın ikkiğin kümüşkâtım de sarkas yavın. Ol kümüşkâvetim kınna 12 kih olur onunla. Ol tör mağamattak tahtar min kodduk. Bir karvattak tahtar bar. Baltıra açacağız bu prostatlar. Nahan tör gâtler. Hangi diyeme bolla adı. Razumni patrivnisi diyen. Ondan ol ettiler ki Lars'tan gele. Bilgi en tokun sürdük ne yapıp değil. Onun doktor buldum. Ondan 3 yıl bulam bana profesör kanallar. Üddü olarak kıhatıgar hürbe hılladım. Dasyenin onunla profesöründen. Onunla o lülağa tuğuk intilih ne bari deri. Seviyeske kem min kızı ıpsıydı hırtam. Kapitizim onunla heveske kem ıpsıydı gar. Onunla heveske kem ne ağı tuğu verenmi doğular kelenler. Profesörü gitti, filosofiye mi köyler? Ondan iti zapatını yuvarı hikillediler. O da oy. Abis tuğun oğlu hüddü akmel doktor. O da oy filosofiye köyen bilbettir. O lihin hette 15 bin dolama bana kaldı. İti lihine yok. En bu lacı bu Sülbekki Noğuşni monografiye, sette Noğuşni popülerine kinliğe, onu elbak pasubileri bu huriyen. Aha, bilim ne yapayım. Hep onunla, mine yaka ünür ciyar hırtak buna, otom bu ola bir hege saha çoluğu olatlara kiyen tuttar bu, автономия törtenilikler saha katır bu olatlar bu, bu amuhap, yunuskay, barahap, tuğundan kendi geler. Beyen soru büt kendi gelerin bağlılar. Diyeceği, istoriyağın mi beyen tuspa körüyle akın, beyen onunla bolğumtan urbik gibi bağlı. İnten karatık. Hemen ballağına kümüşkavet diye mi kihir de bile. Doktor ona kandidat bir diye mi kümüşkavet hem de. Ondan oru buna kandidat bolar var. Bili kontribüsü bu olan tankının arası bir kovunu hibiyetin toğıt atar kemdiler. Ben kandidat buldum.
Filosofya kandidatı olatı bollağına bu toğamanlık bolla, toğahves konyusulla diyen kihi bari eyni hınyer bolla. Min tem bolla hapıçana uçanı bol bu ki yıkınan bu yılanı bihar sahatanı hıdiyem min marxizmi üreten hağlatım, kandidat bolam bana. Ondan marxizmin 4-5 tonnaq. Onda bollağına kene tüyet arzeltan tör filosofiya, politekonomiya, klasa yok, suhu, sosyalere ve düşüye. Onunla nöğüsüne komünizm teoriyete, onhullan, onunla barıda hurdulu butlar boğulan baran Kaspi'de ülayı, kıra kıra tık tamalatın ispitler. Tuttuğunun ile yok. Tuğuk tördük ki, rakınlık ağır olağın ağır, mökkühellere, kayınlara, olsun bir de bulunca. İki, üç, cehil budur. Ondan, onu koremin ben bu gittik. Heves koyu sapkı hul bu devlet bir hekim tuğu marxizm bir bedeyi. Marxizmin orvacı klas bile hame bulağa. Onu bilbe bulla kayda komünist tuğuk onu. O yüzden heves koyu sapkı hul bu devlet. Hul bu devletten tuğuktat. Onunla indikten hem bir Rusya komünizm keler. O yüzden orvacı klas kellağına marxizmi üretiler çepçeki bollan diyen tuğuna hürüdüm bir de sohbetin tuğunan. Polide konumun tuğunan. Klas yok, suhutun sosyalleri tuhunan, onunla komünizm nöğüsünün, komünizm teoriyetin tuhunan, tüyet monografiyenin hürütte adım, Moskva'da hatta adım, Baratonlu bileceği kallı. Onunla Ebit'in tepte evi kadılı Marks'ı sen gilet teoriyetçisi nasıl ilgisi diyen, tok iti hurulu bir tüyet monografiyetten Baraton, hamay tuğun ulamın ol kiniga hürüdüm, onunla mi Moskva hıdar. Tuyes, min hıl bir istim. Sen filozofka izdevil bar en beng de dugun beng ro kon umnu hakta hakkında olhin tüet monografi hırdım. Am basıkım hağa gide bolaram bugutnan hakapal kulura diyen ikki hıl bu heri hem min hakapal kulunu üreten Moskva'ga ikkanat ikitli gibi sınlaka noyus monografi da hardım kitçi gibi olam bana hüddak Toktak ayım kay iskohanlar nurgun bahtır silmiyten tuğar bazı tekrar loğuran. Onu kadık pına. Premier ne o kinki ten üskümüt bir hakahir hiç bir takçın hırı bıttır. Bir de hayeski bulas sana haklan tuğar. Respublika olaktan tohum bulan haka, onun bulanı kediyon, yakından bilen uçucuların kediler daha ne hılan arab olan bulan hakatların hakattan orduk bilir bulalar. En bu işe ikin tradisyon bartın bilen netiyenler, inye Moskva'ga onna San Petersburg, Leningrad'a katiyenler, onna huriyal, kendi kapsiyenlerden huriyal atın gönder. Huriyallar, evet. İtiyiddik, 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 Beyin oluktuğa ki hiç ingeten kanatan ottun. O onunla uçuyana tuva diyen tuvak var. Dokümünü barızın hırda tiyakta akın. Kanını gara kötüp takkına uçuyana baba takkın. Barızın hırda tiyakta akın. Bu kihim anlık kürülak, bu kihim anlık kürülak diyen ottun. O kanatan bir tehir cevap saydığın. Onu valla anı kümpüğüne, mümkün bir kümpüğüne dedim ökülerler. Ha kanatan kel bir tey, kanatan kanına kim tekin ne edildirdi. Anasam diyeli tuvakka nürgün batırgı barıda hurullahı gel. Onu oyunuskayı başarını ulaşan folkloristleri ülkelerin çinçiyen kurumların ondan takkan gelir. Bastık cehil hangalıdılar. Araliskay muara ilin engeriger Türskay Prag государstı var bit. Türskay. Hangalı ondan gel bitter. Üsüyağa Hüyüt tiyere kadar tühenler Kur'an'ı bol but. Ondan kuatanlar sakalar. İnce Mongolia'ndan iti kutu kıtayından Avrupa, Asya isteptirik el bitter. O temir üye gönlere adı diyor türür, adı diyor öler gönlere bit. Tablala, kuyakta, tokta, cakkacak, bödön bayları bit. Olar kelenler künayi herilehen böyle oluktorun onun Dakastırları bitti. Hinden kaydakına olarak on kaptan takım bitti hangi. Ona baktın köyen ihelleri bitti. Yakından toksuz siyah ol Asya tuvar isteptirmeye ulu Kur'an bolu. Ondan kuatan Baykal'ı kelerler, Angara birer kelerler, izinten kelen baranlar, Kuntrotur heyliheller, Çingiz Khan armiye diyorsa kendiler. Onu kaybettirebilirler bolu. O lehin bile hakafiyedenlerce
Tuğgu itallar iti Kisiman Tap, Gavri Vasilius, Uran Kasaklar diyen kinegatiler tok tağın patografiyalar kutu huribut. Olar fedallar bilü birer tuğgu yüpüttar, etereydi. Tabanlı hücre etereydi yüpüttar, takaları. Mannağa olarak tahtırı kutu hüver yanbarandar. Bilü obulhum, tuğun bir ektirin baratın hakalar ulan olur buttur kalender şu baranlar tebeyenler onlar barta basta kızlar barta onu öldürttür hılgıl bet ve daha kötü bir ge ye tuttum da sen nakal buttur onu kim büyüğe de olur but prensibi iti olur hınan ondan bir hın hette önce hıl olur butturun kendine törece Çingiz Khan'tan kuatan bu ucu kuskarıyor nöke hınkeler hakalar onu bu kelen olurun, teniyen, gastanan olur bu. Ben yakın bana göre yapıyorum, bardın kesedim. Ne haş yuge, ne haş yuge. Kıp kıl gastık, tıp tap kutu bardın eden kesti. Onunla kün büyüğüne diğer tuğuk ne mekkuhelleri. Ben bana göre yapıyorum, akbatlar kullar. Anlık kullar. Bileyim de anlı mekkuheller. Sonra oktak olur, ola oktak. Kutay. Omuklar bitti. Oktak kutay türütte yapmaz. Oktak mongol türütte yapmaz. Oktak tam tuğbe türütte yapın. Ana sami tuğakta var. Nusuk varsa. Varsa çinka bağıtı hırılıyor. Oruyun sıkayga, başarınga. Onda bir düşey tuğaktan dargı var da hırılıyor. Neşe vardı. Antan üsühünen ete uvaydır bütün Amuha Barakaba Yunuskay Arzakov Vasile kihit kihit akçı hor maktayar hür beçela olatır. Ol kendileri söyler bol batak. Dinginden bollağana tihiti 9-10-15 yıllar Jaguskayga Bolşeviktar Leninskay Emelian Rislavskay Sergio Arnekizze Grigori Petrovskay kalbette tohtu ulu canlar. Olar kalender manna Orgoşe Parti'ye patronuna işeyketin teriyeliler. O işeyke uğrağının eder sosyal minokratiyen, demokratiyen, kuruhuak teriyelerine de bir şey olur bunu üretirler. Marks, Cignac, Marks'ı söyleyen üretirler. Onu hıtar diyorlara. Anı vallahana kendiler bir hücre yol bu tıkları Roma'yı dikemine Irak'tan hulduranlar. Onunla Orgoşe Kıvas Bulahı eski Sovyet Kılgas kemine. Ol kemine bu ulu Leninistler Jakuskay'a Ervisyon'a geçtiğinde oran Tuğul gubernatör onunla polis meyistleri Dabarovan'ı bulahın belirler. Onunla Bastakay Halaçı'nı Girgoy Petrovskan'ı ınlar. Kıdıkan, kakoy interesini cegıda. Onluk kanla da hok. Nasıl anırız bilmiyorum ha. Bir yakara. Olhin ribihi biyesi olattır bence. Çünkü onunla katan buhan. Ondan kendine kayılılan sılka, barhan, eti kalçak, tugun, tülmetin bilen, ergilden kalan o ağız rahılı değiller. O ağız sılı değillerini higer. Avtonomiyeyi değerler. Oluk. Kıhıl komis parmesini teriyediler. Yeah. Tok var, kün büyüğünü fundamentin barısını teriyen baranlar. Bir higer hağalar eriddiaktı bayağı bir bütünden dobdukop onunla. Pavel Kısnafon'ta federalistler, balığın kalanlar, kimin sıka beyazın komisyonuna uğrar. O komisyaya Hakkari Respublikası'nın hayatı kimi tekildir bettir. Onun kadar üttüğün yakalarlar. Ta o nağız kini ıtalılar, üst yüz kini salıveski lağırgı ıtalılar. Tuvak var, hakın tülyesi barının üstüne rayıf. Onunla barıların sıkağın ıran olan onları yoktu aktarın bile uçuyanlar var mı olaktırdı. Emeliyenler sarsık. Sezörünü gizli gibi. Onlar bu yanılırlar. En yakın anları tu 39 yıl kadar tuttun daha hacı bitir olun. Tuna bireysin iyidir hem bir. Lazer Sipanoviç, to iyiden köyürüm açı. Diyor, ara konfederalistler köy bittere bitir bu olur. Köy bittir. Köy bittir. Kaçta köy? O tarih olur, o etinden barı bitir bitir bu olur. Yok, o etinden barı kalktı. Yok, yok. Onu vallahana, men bir hego vay bit barı akıp bıraktiyiz. Görüş bir halı yaşıydı. Üst tügül, opkom, hegeteri bu olur. Bir de pastakı komisyar da hibiyetleri besetli bolar. Ona atım doğuna hok. Okunan bile bir çağıl kayanan, talağından kanyesine hem amuhab bahayar. Doğunanın kene barakıp katı bet. Onda kene de barakın bayarın yeri, hekir değeri, kıyamak bolla. Bete, erbilisyonu komitet besetli bolar. Onda hüddü akçasatık Moskova, bir sivitel bolla, bir kıyamak bolla, bir kuru kursak yenginen. Onun Конечно, к
kihi hawar gönder. Olihin mana garapi huri butum idi. Barıların miyesetin bulduran. Şef. Şeyh Azir Sipanoviç, Çakçı Dağı'nı birime bit kılgaz. En kurduk manlık efsane tıkıttı mihana var. Birime bit oğla kanan dağına tibet. Onun bulduğuna çetü mükkeyi yapın bağırım. Bu yani bir hige bugün nük hepsi değil bir otta hama yürüyüleğe diyen otton übülüyü dahil bunlar. Bu çakçı saha herige gazifikasiye törütten bir de birin bir sılıyı. Manda diyen oluq hağalaşlardan bastıkı saha qatır bu kigin. İnne gün hangin yitin yapın bağır. Ve jakuskay korap bütçe halgı kayda kaydı diye hangini beyan manlık olur onun bilin. İti ege otton beyağının ülüleğe bit kihi bulan. To bar ürünün karatın barın as bir kişi. İndirgenin kayda kayda bir cihan yani hangi kırda konu? Havan en bastık bu problem halen zinep getiyim bastan. Gaz terip bir tavır açın. Kedik hakkı herler kömühü, almahı, çoğu, korkolcunu, keli canlar, keli ülehetlerinden terilli bitter barı. Otan min hakkı hakkı hede yılanı bağlan, ürenen gelen, Hakajanın münyan, bari olakta canlarından teribit otursilim. Bir hige altı on ağız sıllahı toğuk telbaq pağa ismi sekel bit hağırlıktan. Arkeçektadlar, tutuğular, gazibiktar, bada para açıktar, bari kelbip bit. Onunla meseleri kıtta toğuktan, kisemmet, hüvalay diskusyon orası giyip bit, münyaktan. Bir hige hirandanın ıtıakka, parakotuna kollektörden diyebit, ededdir. Kaydı bu hiç açacağına göre öte Allah'a hirin burada badran boğalar bir hiç diyenler hirtten üst mü yetiriyor ha? Ural kim bir yoldan barıtır? Olur yaktak. Açacağına koyarsın beyte hangi sebebinde koyarak balatı her. Bir de turba hok, ostolba hok burada hirin. Onu kanlı kör bir kılı der. Hakkı min deniske uvanlı olurum bun. İki lahan kaçınladığın rekonstrüksiyelan baran. Her andan parakodnoy, 3 kilometre parakodnoy kolektoranı. Top penizine komünikasyonu hıta. Her andan Leniske çok top. Çe, Lazar Spanoviç, Eşet Ögül. Bugün ınırıbın ondan studiya kalan Yıldız Pobukkar işraf etten. Mahtanabın, onun Eşet Ögül de bu üçügey yürüyüler datanan ayakal deliyibin. Pasiba, pasiba. Naha yürüyebin dolgu yabın, çakçı bu Tınlar namak bu bu kihne gitti bu atak tepsinlerin kesildi tepkiden daha gitti. Ya da doğru bir yani, onu tan sitihini bu nokukar ülkeler emiyor diksiyle var mı? Diye kergenler yola horgunu var. Kündü görevçilerim bugün sehen sidi bir yerige ilcittata. Sakhar Respublikatın Norodun Kaha İstifatın Ütüleğe Ülehite, Rusya Neftigazvay Kompleksin Bacottağ Ülehite, Filosofski Nauka Doktora, Profesör Lazar Sipanoviç Filippov. Bolğumta atıgın Esirapit'te Mahtanabın, onunla keler birige əhigini Esirap'tan kətəhə qalıbın. Görsü xayyeri.